Nah, tunas titiang majeng ring prawartaka iriki. Nanak-nanak dué sané wénten ring griya. Santukan griya puniki pitaka pertibimba. Ritatkala ngamargiang pamargi sané kabaos ring umat sedharma, wénten manusa yadnya, wénten pitra yadnya, lan wénten déwa yadnya. Mangda pastika prasida dados pertibimba anggén umat dué. Énten puniki. Santukan punapi, yéning maosang pamargi, wau pamargi kantos ngabén kémanten, ring basa Sanskritné punika wantah préta. Atmané punika wénten ring sétra kémanten. Nika mawinan ring jagat Bali puniki wénten pamargi sané kabaos ligia punggel utawi mamupur. Yén di griya sané kabaos ligia punggel. Ritatkala sang sulinggih sané embas lebar punika. Napi malih ritatkala pamargi puniki wénten pamargi majar-ajar, wénten pamargi sané kabaos mura daksina, niki mangda tetep mamargi. Santukan punapi, sané pinih mautama, inggihan pamargi puniki wantah Déwa Pratista, menyatukan bumi dengan langit. Niki tunas titiang. Santukan ritatkala nglinggihan puniki, mangda ten iwang, Pak, nak mula kéné. Pak, nak mula kéto, pang ten sakadi punika. Santukan pamargi ring umat sedharma puniki wénten sané kabaos reinkarnasi, terlahir kembali. Atuh, ibiang titiang mantuk sampun wénten 6 warsa mawali malih ka griya nunas ajengan. Percaya napi ten? Percaya napi ten? Nah, nika reinkarnasi. Reinkarnasi puniki kamargiang mangda manut ring sastra dué, mangda manut ring upakara lan upacara uparangga dué. Déwa Pratista puniki tunas titiang ritatkala nglinggihin ring Rong Tiga. Ring Rong Tiga puniki, sang sané kapatutan punika sané unggahan. Pamangku puniki wantah ngantebang kémanten, terkecuali keluarga pamangku dados langsung unggah punika. Niki uningayang titiang sané kabaos Déwa Pratista.